Урамсенче ҫӗнӗ ҫул, ҫӳп-ҫап пуҫтармалли вырӑнсем, тӗп лапамра культурӑпа кану паркӗ. Елчӗк районӗнче тавралӑха тирпей-илем кӳрессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Урамри ҫулсене юсасси, ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха йӗркелесси тата халӑх пурнӑҫне лайӑхлатасси. Ҫак тӗллевсем Елчӗксемшӗн малти вырӑнта. Кӑна хальхи вӑхӑтра тӗп урамра пыракан юсав ӗҫӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑн та, Елчӗксем урамсене таса та тирпейлӗн тытса пынине сӑнама пулать. Чи тӗлӗнмелли урамсенче, ҫывӑхри ҫырма-ҫатрасенче ҫӳп-ҫап ҫукки. Малтан ял халӑхӗ кирлӗ мар япаласене миххе чиксе ятарлӑ ҫӳп-ҫап пуҫтаракан машинӑсене парса янӑ пулсан, халӗ кунти кашни ялтах хытӑ каяшсене вӑхӑтлӑх хумалли контейнерсене вырнаҫтарнӑ. Ҫак ырӑ ӗҫпе Елчӗксем республикӑра малтисен йышӗнче пулнине Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Ҫавӑн пек контейнер площадкӑсем пирӗн 142 штук. Мӗн пур ялсенчех пур. Мӗн пур ялсенче. Халь ӗнтӗ паянхи кун пирӗн контейнерсем ҫук. Вӗсем ӗнтӗ пулмалла ҫитес кунсенче. Кунта ӗнтӗ хӑвӑрах куратӑр. Нимле вӗҫен кайӑк та, йытӑ та, кушак та кӗреймест, ним те тустараймасть пакетсене. Елчӗкре ҫемьепе канма е ача-пӑчасемпе уҫӑлма тухма кану вырӑнӗсем чылай. Тӗп лапамра урамри вулавӑш та пур. Ҫумрах шыв арманӗпе илемлӗ кӗпер, асӑну палӑкӗсем. Чи паха та илӗртекенни культурӑпа кану паркӗ. Ҫак вырӑнӑн йӗрки питӗ меллӗ. Пӗр енче чупмалли ҫул-йӗрсемпе сывлӑха ҫирӗплетмелли турниксем, тепӗр енче вара вӑрҫӑпа тыл паттӑрӗсене халалласа ӑсталанӑ палӑксемпе музей экспоначӗсене вырнаҫтарнӑ. Ӑна Хӑтлӑхлӑ хула таврашӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Валерий Жуков.